ka United Democratic Party mau plang lanang yo bor ben mi syakamaran yakun jong ke election MDC na ka jingwan penyeso kinong yalam na ki singsan perthai beper kathan kini kinong kersan ki kintup ye kinong yalam ka VPP INC TMC bat NPP patla pediang buram ki da MLA ba Beyond Star kurba ubadeiru ukurtong ke UDP benyakun ke election MDC ha ka jingalang lalong hasnong tersat Teman-teman atau menjadi solusian apa gini dah kiwan berpenyesok bak parti kami tapi dah MP election bar MLA MDC ke fair namar hapok ngoplang ding ye mentang oleh MLA ngoplang madeng ngila dah lupa beri lejong mende pat bantang sulawan menstem dirwai ni song shit no orang ipi ban song shit bertebut ang song shit poi saklau niong habang itep ya kabut na bantang kalawai jong ikun ikti jong ing tep da kaman sim ko basir hem om da song shit habang song shit ke lam saklau taga pa ba masoong ipi kanta ipi gilidar ada meeting ke bakarpang tangi gilidar barang lagi ikut yung pa masaray hap pelong pa yung tayo po madan. Ray balong patang gilida, yung makalong kamiting kamlong sok-sok, bangin niya peliw jengmut. Takadang isokot akan ikohol. Taya nga suay jengmut ipi gilida, barokot. Orang pilek yung pa lain dari cigi. Kajing mi jeng belum MDC. Kalau pa wara susu, ya karoy ka pa konstitusi barogoy. Perkembang mana pengitaan tinggi China transken kikwa alam banyo ia kata kajingnya nak alam janga kum MLA pat kum ju kum MDC kiong hana kerum sinek kibalikan bas election kiong hana kumno ulong MLA MDC juga por nada le Delhi MLA MDC lipoi lang si Delhi kene gede kekentin jong kapor jukma kamdei su kapor jukma mata kadei kapor kaperthai basta nganong ipi betba ipi gino elam haba pidon kam emeli piwan si siing jonga piwan himnon kam tanwan siing jonga khamtam dele haba pilap ha kajingpang ajing sitom kajing don kam tang daga vote playo ajing era Gamdon gam ban lek haying jong pi ban ai ke tingra gam de su katu kapor juma kuba kaong manu na pedeng ki de ba kinong ilang ki belikan bas lakson paper hang ne mo plan tisensi wat so thu bakla ba kane gam de su ke juma kade ke juk kepala syai